Zanga. Yesu Bwana ndi amangwela zili zanga. Yesu, oh, amen, amen, hallelujah. Yesu, oh, amen, amen, hallelujah. Yesu Bwana. uJesu, lapho aya khona somlandela. Sizomlandela. Somlandela, somlandela uJesu. Sizomlandela. Somlandela yonke indawo. Somlandela, somlandela uJesu, lapho aya khona somlandela. Somlandela, somlandela uJesu, somlandela yonke indawo. Somlandela, somlandela uJesu, lapho aya khona somlandela. Khonani dzashu ro swika na ivangeli. Maanḓa a bvaho ṱaḓulu a u tshidza na u awedza zwivhili na malwadze. Khonani dzashu ro swika na ivangeli. Maanḓa a bvaho ṱaḓulu a u tshidza na u awedza zwivhili na malwadze. Vula mbilu yau, vula mbilu yau, vula mbilu yau, i dzhene vangeli. Vula, vula mbilu yau, vula mbilu yau, vula mbilu yau, i dzhene vangeli. Vangeli ndi maḓi a ṱaḓulu a u ṱambisa na u tshenisa uri vhathu vha fanele wone muḓi wa vhakhethwa. Vangeli ndi maḓi a ṱaḓulu a u ṱambisa na u tshenisa uri vhathu vha fanele wone muḓi wa vhakhethwa. ḓivha wanga nnḓa ha danga, muya wanga a u ṱoḓi nga vhuthu, a tshidza vhona nṋe. U ṱoḓavho na nṋevho, u ṱoḓavho na nṋevho, dzina ḽawe ḽi vhe ḽi ḽo rendwa, u ṱoḓavho na nṋe. Yesu mutshidzi a tshi ḓo vhuya, fulufhelo ḽawe ndi ḽa misi, ndi tshi ḓo vhona a tshi ḓo vhuya, a tshi ḓela na nṋe. U ṱoḓavho na nṋevho, u ṱoḓavho na nṋevho, dzina ḽawe ḽi vhe ḽi ḽo rendwa, u ṱoḓavho na nṋe. Amen. Ndi apfa mutshidzi wanga a tshi mmbidza nda tevhela ipfi ḽi pfala nḓevheni tevhela nṋe maḓuvha oṱhe ndi ḓo hwala tshifhambano mutshidzi nda mutevhela hune a ḓo nndisa hone nḓila yoṱhe ndi ḓo tevhela musi nḓila i na swiswi na milenzhe yo no neta mbilu yanga i takala nḓila yoṱhe ndi tshi tevhela ndi ḓo hwala tshifhambano mutshidzi nda mutevhela hune a ḓo nndisa hone nḓila yoṱhe ndi ḓo tevhela Yesu a tshi thanga phanḓa ndi tshedza nḓilani yanga ndi ḓo wana maanḓa maswa nḓila yoṱhe ndi tshi tevhela ndi ḓo hwala tshifhambano mutshidzi nda mutevhela hune a ḓo nndisa hone nḓila yoṱhe ndi ḓo tevhela undededza magovhani umpha zwiḽiwa zwavhuḓi undededza dzikhomani nḓila. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu ri ṱanganyaho nga ano matsheloni avhuḓi. Amen. Mudzimu ndi wavhuḓi. Amen. U ya ri funa. Amen. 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 Ri khou livhuwa nga maanḓa u swikiswa kha tshikhathi tsha ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Kha ngo thoma nda fhedzisa verse nthihi hafha. Kha Vhakorinta yo thoma. Chapter 15. Verse 47, 57 and 58. Amen. Ri vhone muvhala ri vhalele. Amen. Vakorinta yo thoma chapter 15 verse 57 and 58. Amen. Mudzimu nga a livhuwe ane a ri ṋea gundo nga murena washu Yesu Kristo. Ndi zwone vharathu vhanga vhane nda vha funa. Khwaṱhani ni songo dzinginyea. Ni simese u shuma mushumo wa Mudzimu hoṱhe. Ni zwi ḓivhe zwa uri u ḓinetisa haṋu a si ha fhedzi murenani. Amen. Ri khou ri heyi vese ri i dzhenise hafha ngori tshithu tshi no pfi ri mvuseledzo tshi konḓa nga maanḓa. Amen. Muvhi ha tshifuni na luthihi u lwa natsho nga maanḓa uri tshi songo itea ngori tshi tshidza vhathu. Amen. Zwino ra vha ra vhona tshi tshi bvelela tsha tou rali Amen. ri a ḓivha uri muvhi o kundwa. Amen. Amen. Maano awe o i thivha o balelwa. Amen. Zwino yo phumelela khe mvuseledzo. Amen. A hu tshenani Mudzimu vhukati hashu. Amen. Ra vha ra ima ra rali ri ḓo zwa uri Mudzimu vhukati hashu. Amen. Zwino Mudzimu nga a livhuwiwe ane a ri ṋea gundo nga murena washu Jesu Kristo uri zwo raliho zwi phumelele. A zwi bvi kha maanḓa a muthu. Hai, zwi bva kha tshilidzi tsha Mudzimu. Muvhi u lwa nga maanḓa na dzimvuseledzo dzine dza tshidza vhathu. Dzi sa tshidzi vhathu dzi soko vha soko ḓiitela dzina mushumo hedzo. Ha dzheneleli Saṱhane ḓo uri havha ndi vhanga vha dangani ḽanga vha khou ita nga tshitaela tshanga. Hana ndavha nazwo hezwo. Mara hedzi dzo no bvisa vhathu kha maṱhupho, hai Saṱhane a dzi funi. Amen. U ya lwa nga maanḓa uri a zame a thivhe a vale nga thungo dzoṱhe. Mara ngori Mudzimu ndi Mudzimu yo vulea key. Amen. Ya vha ya rali nṋe ri a takala. A ro takala nga maanḓa. Ndi tshi takalela Mudzimu washu ri tshi mu livhuwa. Tshumelo dzashu dzo thoma u ambiwa madekwe afha. Uri tshumelo dzine ra khou dzhena khadzo ndi dzifhio. Ndi ḓo dzi vhalela ḓo vhala dzivese kha havho vhe vha vha siho mulovha. Dzine ra khou dzhena khadzo khori riṋe ro rumiwa. Ro rumiwa nga murumi. Amen. Uri ri ise mafhungo o fanelaho. Marko 16 verse 15. Ndi zwone zwe ra ruṅwa nazwo hezwo. Ro ruṅwa nga murumi. Marko chapter 16 verse 15. Marko 16 verse 15. Amen. Marko 16 verse 15. Amen. Amba navho a ri, yani mashangoni yoṱhe ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. A tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Amen. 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 Ni a zwi pfa zwo a ri ho fhano nga fhedzi. Ro to ruṅwa. Amen. Vhathu vha khou ḓa vha khou bva dzimpfuni vha khou dzhena vhathu. Amen. Vha khou dzhena vhathu. Amen. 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 Riṋe ri vha rumiwa. Amen. Ro ruṅwa nga Mudzimu. Amen. Kha dovha ya vhalisa vhuḓi vhathu vha zwi pfe. Ni zwi pfesese zwori a ri khou ita zwithu zwashu. Ai. Ri khou ita zwithu zwa muṋe wazwo. Amen. Ni to rumiwa fhedzi vho ruṅwa upfi ri ita mushumo nga murumi o ri rumaho. Amen. Kha vha vhale ri pfe. Marko 16 verse 15 and 16. Amba navho a ri iyani mashangoni yoṱhe ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. A tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Amen. Ndi musi Yesu o no fhedza lwendo lwawe. Amen. Vha zwi pfesese. Ndi ḓuvha ḽe a takuwa ngalo a tshi ya Mudzimuni. A tshi khou huma a tshi khou onesana na vhafunziwa vhawe. A tshi khou vha fha mushumo we a sia o vha sumbedza. Zwo ri ni shume so, ni shume so, ni shume so. Zwino ha vhanna iyani Amen. he na ruṅwa hone. Tshimbilani. Ni amba mafhungo maḓifha. E na pfa nṋe ndi tshi a tshumaela. Ndi haya a no pfi ivangeli. Mafhungo a hone. A pfi mafhungo maḓifha. Amen. Nga Tshivenḓa, nga Tshindevhele vha ri ndi ivangeli. Ndi mafhungo maḓifha. Amen. Nga Tshitshonga vha ri mini? Eh, iyo ndi Tshitshonga. Eh, ivangeli. Amen. Nga Tshikhuwa ni mini? Good, good news. Pfeyani. Yasani zwithu kha vhathu. Amen. Haya mafhungo ene a pfa yaseni kha vhathu. Ni songo dzula nao a si aṋu. Ni tou rumiwa vheiwe. Kha ri pfe zwino murumi a tshi kha ḓi vha mushumoni, a tshi thoma u dzhena mushumoni murumi. Mateo chapter chapter 4 verse 23. Amen. Murumi a tshi thoma vho u dzhena mushumoni hoyo u huwelela. Kha ri pfe zwe a zwi ita musi a tshi thoma. Amen. Mateo 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Amen. Vha khou ḓi pfa? A si tshithu tshiswa itshi, ndi tsha kale. Tsho tou dzumbiwa kha vhe vha dzumbelwa. Tsha dzumbululwa kha vho dzumbululelwaho. Amen. Ndi ene muṋe afha a tshi khou ḓisa mafhungo maḓifha. Amen. O thoma a tshumaedza, a tshi a tshumaedza miṅwaha miraru na hafu. A tshi ṱuwa ḓuvha ḽe a takuwa ngalo a ruma vharumiwa. A ri a iseni ya mafhungo. Ni songo dzula nao. Vhanna vha ri wa pfa vha litsha na miḓi. Vha vhona zwa miḓi ḓo vha fareledza izwi. Vha nga si ḓo kona u tshumaela zwavhuḓi. Kha ri dovhe ri ye kha Mateo chapter 9. Mateo chapter 9 ri pfe afha. Amen. Ri ḓo kona u amba zwavhuḓi. Amen. Amen. Verse 35. Mateo 9 verse 35. Vha thetshelese zwavhuḓi vha pfe. Huno Yesu a tshimbila ya miḓini yoṱhe na miḓanani, a funza zwikoloni, a huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe vhathuni. Amen. Ndi mafhungo maḓifha. Amen. Haleluya. Ndi mafhungo maḓifha. Kha ḓo kha nzo kha nzumbululo vha ngei kha nzumbululo. Amen. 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 Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndi nzumbululo what? Nzumbululo 14 verse 6. Nzumbululo 14 verse 6. Nda vhona muruṅwa a tshi fhufha buḓekanya ḽiṱaḓulu e na mafhungo maḓifha a ndalamo ya lini na lini a u yo kwongoledza vho dzulaho shangoni kha tshaka na khoro na ndimi na mbeu dzoṱhe. Amen. Hey, vhathu vha khou hangwa u ita amen. Na vhaimbeleli vha khou hangwa u ita amen. Ni khou ita mistake muhulwane nga maanḓa. U pfi a re na mashudu ndi uyo ane a ri o funza tshithu a tshi ita. Riṋe ri ḽa ipfi nga amen. Hezwi tshi ri amen gumila. U khou mila ipfi ḽe ḽa dzhena hafha. Ipfi ḽi vhutshilo. Ḽi tshi dzhena ḽi dzhena ḽi tshi dzhena ḽi dzhena na vhutshilo hau. Amen. U tshi lwala u ḓo fhola u songo vhewa zwanḓa. Wo tou fhodzwa nga amen ye wa ita. Amen. Kha ri ḓo ya kha maga a maishuma vhaapostola chapter Vharoma chapter 1 verse 16. Ri fhedzisa hanefho. Ri khou amba mafhungo a evangeli. One o ri ḓisaho fhano. Kha ri ḓo ya. Varoma 1 verse 16. Amen. Varoma 1 verse 16. Amen. Ngauri thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo. Ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Vhayuda zwino o ya kha Vhagerika. Zwino a luvhimbi na tshivhili. Amen. Zwino a luvhimbi na tshivhili. Amen. O ḓela vha luvhimbi na vha tshivhili. Vhane vha tenda vha ḓo tshidzwa. Vha sa tendi vha ya laṱwa. Vha ḓo a u i khothe. Ro dzula hanefha u khothe. Ndi yone khothe ya hone iyi. Ende wo ḓo thetshelesa mafhungo maḓifha. Wa tenda a ḓo u tshidza. Wa hana a u laṱa. Amen. A u ṱuwi u si na tshithu. Hai a u ha zwi tei. A u ṱuwi u nyuṱurala ende u ṱuwa wo fara tshithu tsha zwivhili. Amen. Marko 16 verse 15. Ri thoma hanefha zwino ri amba dzindavha dzazwo. Khothe ya dzhena zwino. Marko 16 verse 15. Amba navho a ri iyani mashangoni oṱhe ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. 16 16 O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. 17 17 Maḓembe ane a ḓo fheletshedza vha tendaho a siano, vha ḓo pandela mimuya mivhi dzinani ḽanga, vha ḓo amba nga ndimi ntswa, 18 vha ḓo takula maṋowa nga zwanḓa, naho vha tshi nwa zwine zwa vhulaya a zwi nga vha tshinyi na khathihi, vha ḓo vhea zwanḓa kha vhahoṱa vha takala. 19 Huno ene Murena Yesu a tshi khou amba navho a dovha a takulelwa ṱaḓulu a dzula thungo ya tshanḓa tshihulu tsha Mudzimu. 20 kha ri kha 20 afho 20 afho. Vhaḽa vhone vha bva vha huwelela hoṱhe. Murena a enda a tshi shumavho. A tshi shumavho. A tshi khwaṱhisa ipfi nga maḓembe. E a vha tshi E a vha tshi tevhekana na. Haleluya! Oh, oh, hai, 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 hai. Hai, mungome o amba zwoṱhe. Mungome o amba zwoṱhe. Upfi u ḓo tshimbila navho. Ende a tshi tonda a tshi fhodza vhoṱhe vhe Saṱhane vha vha kandeledza. Zwino hafha i khou ri mini? Maḓembe ane a ḓo fhelekedza vhatendani hafha kha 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 20, ḓa vhala 20 afho. Ri Verse 20. Vhaḽa vhone vha bva Vha huwelela. vha huwelela hoṱhe. Sa zwino ri tshi khou huwelela. Amen. Vha pfesese sa zwino ri tshi khou itani? Ri khou huwelela. Ri tshi khou ḓa u itani? U huwelela. U swika matshelo. Amen. Nga kona to two ḓo ri fhano. Amen. A tshi khou huwelela mafhungo maḓifha. Yeah. Kona to 6 nga ri fhano. A tshi khou huwelela mafhungo maḓifha. Half past 7 ndi Sunday school. A tshi khou huwelela mafhungo maḓifha. Kona to 9 ndi tshumaelo. Yeah. A tshi khou huwelela mafhungo maḓifha. Kona to 1 ndi tshumaelo. Ya bye bye. Hu tshi khou huwelela mafhungo maḓifha. Vhane vha ḓo vha vho tenda mafhungo maḓifha vha ḓo vha vho zwine vha ḓo ṱuwa nazwo ndi hezwi. A tshi pfi mini kha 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 20 vhalani. Vhaḽa vhone vha bva vha huwelela hoṱhe. Ehe. Murena a enda a tshi shumavho. Ende hanefho fhedzi Murena a enda a tshi shumavho na havha vho rumiwaho Amen. na havha vha khou huwelelaho Amen. sa zwezwi. Amen. Ai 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 zwo dzula fhasi. Ri khou amba ri hone lero. Amen. Ri khou amba zwine ra zwi ḓivha. Ro ḓa vhona vho riṋe sa vheiwa. Ra ḓa ra dzula fhasi ra thetshelesa. Ra zwi pfa zwori hezwi a zwi fani na zwiṅwe hezwi. Hezwi zwi a tevhelea hezwi. Wa ḓo wa lusa tshe wa vha wo fulufhela tshone. Wa ri wa zwi dzhia zwi zwivhili wa ri ah hone ili gwangwangwa ḽi sina mangilasi mangilasi aya o no vhona zwino ndi dzhia mini afho khe ḽi gwangwangwa ḽo naka mangilasi o ngo naka mara a vhona heḽi ḽi farisa tshithweni wa ri khethile khethile wa ri ndi nga mona vhea gwangwangwa fhasi nda dzhia tsho no vhona. Amen. Ndi zwe ra ita ri tshi pfa ivangeli. Amen. Ngauri ri havha vhanna vha tshi tshimbila vha tshimbila naye. Vha tshi tshimbila naye ene u ita wawe mushumo. Vhone vha ita wawe mushumo. Vho dzula fhasi vha ita wawe mushumo. Ndi vha zwigwada zwiraru. Ndi zwigwada zwiraru. Riṋe ri khou ita washu mushumo wo itani wo huwelela. Ri khou huwelela ri na heyi mbila. Heyi ndi i khou thusedza u huwelela. Ehe zwino hu na vhane vha bva ṱaḓulu vha tshi tevhelela dzina ḽa Jesu. Amen. Vha tshi swika vhone vha ita wavho mushumo. Vhone vho dzula fhasi kha vha ita wavho mushumo. Arali vha sa ita wavho mushumo vha ya lusa. U ḓa vha vha nga hone. wani tshithu vho ḓa na thaidzo yavho vha ḓo ṱuwa nayo uri a vho ngo ita mushumo wo tenda ipfi. Amen. Kha ri dovhe ḽa verse. Verse 20. Vhaḽa vhone vha bva vha huwelela hoṱhe. Ndi vhatshumaeli avho. Amen. Ndi mmbi heyi. Yeah. I khou ḓo huwelela hoṱhe. Amen. I khou imba nga dzinyimbo. Amen. Vho i pfa vha tshi amba hu na luṅwe luimbo hafha lwa uri ḓuvha ḽa u luga. Amen. Ḓuvha ḽa u luga. Yeah. Arali vha nga lu pfa i zwavhuḓi vha ḓo fhedza hafho vha gwadama fhasi. A vho ngo lu pfa. Kharali vha lu pfe zwavhuḓi vha ḓo gwadama fhasi. Ḓuvha ḽa u luga ḽine ḽa kha ngo dzhena mbiluni yavho ḽi ṱavhe nga ngomu khavho. Ḓuvha ḽa ha Mudzimu not heḽi ḽine ḽa tshi fhisa ḽi tshi fhisa mavhele hai heḽo ḽine ḽa ḓivha dzi nyimele dza muvhilini ḽine ḽa pfhi ndi mbebo nga uswa ḽa ṱavhiwa nga ngomu khavho vha ḓo ḓi ḓambela vhone vha ri zwe nda ṱangana nazwo vha sa ḓo ṱangana nazwo. Amen. Ḓuvha ḽa u luga ḽa penya mbiluni ya muthu u ya shanduka. Amen. Vha pfe zwo eri mini zwino vha khou huwelela kha ri fhedzisa vhaḽa vhone. Vhaḽa vhone vha bva vha huwelela hoṱhe. Murena a enda a tshi shumavho. A tshi shuma nga mini ngori vhathu vho vhidziwa vho ralo kuvhangana afho. Vhaṅwe vha ya lwala, vhaṅwe vha na dzithaidzo, vhaṅwe vha na mimiya mivhi, vhaṅwe vha na mimiya ya vhungome na yo mafembo na yo zwifha, vhaṅwe vha na u semana nga maanḓa, vhaṅwe a vha lwinyana, vhaṅwe vha kwata vha ya ṋoka, vhaṅwe vha sokou funa u dzula vha khou sola vhaṅwe. U vuwa matsheloni ndi ya zwitsheleni, u vuwa matsheloni ndi ya zwitsheleni, u vuwa matsheloni ndi ya zwitsheleni. Ha ḓivhi tshiṅwe muthu o kamwa nga zwitsheleni. Zwino a sa lafhiwa nga Jesu a tshi fani hele ngori u ḓo swika nge a sola na Mudzimu. A vhori Mudzimu wangu o khakha nga maanḓa nṋe ngo mbumba zwavhuḓi tsho ngo naka wa yo naka lwa naka a o vhumba lwa naka nṋe a ndi tsha na vhifha. Vha vhona vha vho thoma u sola Mudzimu. Zwino zwitshele zwi u khuthwa nga ngeno. Amen. Upfi Murena a enda a tshi shuma na a tshi u khutha zwine vhathu vha sa zwa ṱoḓe Mudzimuni. Wa zwi u khutha we Jesu. Wa dzula fhasi wo tou ralo. Wa tendela na ipfi ḽawe. U ḓo mangala u tshi bva hafha wa pfa muḓi wawe muḓi wawe u tshi vho ḓifhela. U sa sokou dzula fhano wa bva fhano wa dzhena fhano wa dzhena. U ḓo pfa heyi dzharaṱa yau i phalamennde yau. U tshi ḓifhela nga muṱani wau. Wo lafhiwa mini? Mbilu. Amen. Tshe Jesu a ḓela tshone ndi u lafha dzimbilu dzi bve zwipengo zwa shango iḽi. Vhano vhala ndi fhedzisa. Vhaḽa vhone vha bva vha huwelela hoṱhe. Murena a enda a tshi shumavho, a tshi khwaṱhisa ipfi nga maḓembe e a vha a tshi tevhekana naḽo. Amen. Amen. Upfi o vha a tshi fhodza vhanzhi a songo vha vhea zwanḓa ngo to amba hawe fhedzi. Ipfi ḽawe ḽi tshi ḓa na vhutshilo, hezwi wo ḽi thetshelesa ḽi ḓa na vhutshilo. Ngauri uri havha vhane vha ḓo ntenda, Mudzimu Khotsi na Mudzimu Murwa na Mudzimu Muya Mukhethwa vha ḓo ḓa vha dzulaho kha heyi nnḓu iyi, kha havha vha mu tendaho. Uri hezwi ri tshi amba zwezwiḽa zwe Jesu a vha tshi ita zwi itee na kha vhone. Amen. Ndi khou tou vhudzisa vha a tenda na? Zwo no nga tea vhuṱolo kha vhone. Kha vha thetshelese. Kha ri ye kha Mateo chapter 4. Mateo chapter 4. Mateo 4 verse 23. Amen. Mateo 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Amen. Amen. A tshimbila shango ḽoṱhe ḽa Galilea nga milenzhe, ho sina goloi, hoi o sina misi, o sina misi kosikala tsha dongi, u tshimbila nga milenzhe 1 2 1 2 a khou tevhela nngu dza babani mashangoni oṱhe. A tshimbila shango ḽoṱhe ḽa Galilea nga milenzhe a khou tevhela vhana vha khotsi awe uri a vha vhudze mini? Mafhungo maḓifha. Amen. Haya mafhungo haya a ḓifhela mbilu dza vhathu. Wa vhe wa ḓiwana iwe u sa pfesesani nao, hu na tshiṅwe tsho khakheaho. Wa nga bva hafha wa ri aḽa mafhungo o vha o vhifha, ha hu na tshiṅwe tsho khakheaho. Hu na muṅwe muya hafha khawo. Amen. Na vhathu vho dzula ngei a ri vhonani mani. Ḓo ntsule tshithu nṋe ni a shumela vhathu ndi khou vha vhona. Kha ndi tshithu. Kha ndi tshithu vha ngei. Kha ndi sendedza ngei ndi vha vha ri vhonani. Kha sendedza tshithu tsha ngei tsina eh. Hai nga musi o ralo fhedzi zwo luga. Ri vhonana na vha. Vha khou mbona musi zwino thini. A thi ndo vha kisedza ngei ndi vha kisedza ngeno. Vhutshilo vhu khou bva ngeno. Amen. Mafhungo maḓifha a khou bva gai? Ngeno. Kha vha sedze ngeno. Vha ḓo mbudza. Amen. Ndi mafhungo maḓifha. Ndi ene e Yesu a fela hone. Ivangeli. Ivangeli ndi mafhungo nga nnyi? Nga Jesu. Amen. A hu ambiwi tshiṅwe tshithu afho. A ri ambi masilamusi. Ri amba nga dzina ḽithihi ḽo no pfi Jesu. Jesu ndi mafhungo maḓifha. Mafhungo maḓifha ndi Jesu. Hu ambiwa ene fhedzi afho. Jesu ndi ene vhutshilo. Amen. Uri ndi nṋe nḓila na vhutshilo. Uri mini? Ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo. Ra vhidza dzina ḽa Jesu, kha vha mbudze, vho ḓa na vhulwadze thiri vhaṅwe vha lwala. Vha naho thiri. Vhalwadze vha na avhe malwadze o ḓala kha vho riṋe u fhambana u fana na zwifhaṱuwo zwashu zwo fhambana. Mara vhone arali vha nga thetshelesa mafhungo maḓifha vha ḓo ḓi na tshikhathi. Zwi nga u tou thetshelesa vhathu vha khou ri mini. Vha ḓo bva vha tshi ri vhudza. Ah, ndo dzula ni fhala fhasi ho itea hetshi ha itea hetshi amen ndo to thetshelesa a u vhuya nda mitendelo pfula mudzimu a ndi rengiswi havha vhane vha rengisa pfula mudzimu vho xela nga maanḓa vha khou ita bindu nga tshithu tshi sa tea u bindu ngatsho ipfi ḽa mudzimu ḽi ḓo thetsheleswa ḽa thetsheleswa ngo ndi mafhungo maḓifha mbilu yavho i ḓo ḓifhelwa ngalo ḽa dzhena mbiluni ya muthu ḽi tshi ḓifha malwadze a na vhudzulo amen a thi a ḽi khou dzhena ḽi tshi vhavha ḽi khou dzhena ḽi khou ḓifha ḽi tshi ḓifha zwino ḽi swika mbiluni ḽi tou ilafha ḽone ḽine a ḽi dzuli uri na vhulwadze Amen. Amen zwino kha ri pfani kha ri kha vese ya Amen. Verse 20, no vha ri Mateo 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Kha vha pfe, a dzhena zwikoloni zwavho. Amen. Na nṋe ri dzhena mashangoni avho. Ro ya musanda ra humbela. Ra tendelwa u ṱwa mushumoni. Ra dzhena shangoni ḽa luvhini. Shangoni ḽavho. Ri khou ḓisa mafhungo maḓifha. O tshidza o ḓo lafha shango ḽavho. Vhathu vha lafhiwa khosi i ḓo lala. Vhathu vha sa lafhiwa shango ḽi khosi ya lwala. Ngori a i lali vhusiku afho. Tshile wa remana vho vhulaya na munna o dzhia musadzi wa muṅwe musadzi o dzhia munna wa muṅwe muṅwe o tswala muṅwe mbudzi muṅwe o tswala muṅwe kholomo muṅwe o ṱhavha muṅwe nga lufhanga khosi a i lali afho. Vhathu vha lafhiwa khosi i ḓo fhumula. Amen. Zwino vhathu vhashu kha ri pfane ri khou tshimbidza mafhungo a si ashu khou tshimbidza mafhungo a no bva muvhusoni wa mudzimu mafhungo a re na vhutshilo a re na mutakalo amen ane a lafha muthu ha khou nyaga mbadelo amen vhathu vho thoma mediclinic angei vhutshilo vhungani vhungeno vhu kha ipfi afho vha khou ya mediclinic vha vhuya vho ralo vha ya zwibadela zwihulwane vha vhuya vho ralo mara vha tshi wana Jesu vho dzula fhasi so vha u tou tshimbila vho milenzhe yavho tou ḓa fhano vha thoma hafho vha tshimbudza unless vha nyadze vha nyadza ndi zwiṅwe ndi fila shame ngavho nga kha mukovhe wa mudzimu avhana avhana mukovhe tshi kha tshithu tsha mudzimu mara vha ni funa ili ipfili vha ri na mudzimu anga mvule nḓevhe ndi ipfe vha ri mvule maṱo ndi vhone Psalm 118 119 verse 18 mvule maṱo ndi vhone madzanga ri kha ipfili kha vha pfe uri 119 verse 18. kha vha vha pfe rini vha zwi Onyolole maṱo. kha vha pfe vha humbele zwine zwa khou ambiwa ngezwi vha zwi humbele vhona vho dzulapo uri lwendo lwavho lu vhe na mitshelo kha vha zwi humbele mbiluni yavho vha sokou tou vhudza muthu vha ri mudzimu anga zwe ipfi ḽa amba itele vha ḓo vhona tshimangadzo Psalm 119 verse 18 Psalm 119 verse 18. Onyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Ndi vhana vha vhuṱali avho vhana vha zwi vhona uri haya maṱo aya ha vhoni tshithu fhedzi nḓevhe a dzi pfi tshithu mara arali a bonyolwa maṱo anga ngomu aya ha u ḓo pfa khwine u ḓo zwi vhona uri havha vhathu a si vha gereke ndi vharuṅwa vha khou bva mudzimu amen u ḓo zwi pfa uri havha vhathu a si vhathu vha kereke zwa kereke zwi na mitendelo zwa mukereke zwi na miḓahe ya ita tshi dansa dansa hafha na mona mona mara hafha no dansa dansa nga danse danse phanḓa vho vhone vho ḓo pfa ipfi ḽa mudzimu nga dansa phanḓa vho matshelo vha si ṱwa vha yo fa vha songo fundisa vha songo wana tshithu kha vha tou landula ṅwana mnyana ri songo vho ḽi pfa. A tshimbila Jesu a ya zwikoloni zwavho, dzikerekeni dzavho, miḓini yavho, a vha tshumela mini? Ivangeli. Ivangeli ine ya vha mini? Maanḓa Mudzimu. O tshidza vhathu vha tendaho. Verse 23. Amen. Verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea. Imani, imani, thome afha. Ro thoma, ro thoma. Amen. Ro thoma, ro thoma. Yes. A ri tsha ima zwino. Hai, ri khou shumela shango ḽoṱhe. Amen. Vha ḓo zwi pfa zwino, zwino nga 17 March. Ḓo ri nṱha tshikhwanele. Amen. Ya zwithu mulenzhe. Amen. Paseka nga Monday ya Paseka ḓo ri tshiombo afho Paseka khulu nga maanḓa. Amen. Ri nga ḽoṱhe ḽo kuvhangana. Amen. Hai, iwe wa nga ṱahela afho wo lusa. Yeah. Amen. Amen. U vhone Mudzimu a tshi tsela vhathu. U vhone Mudzimu a tshi shuma kha vhathu. U vhone Mudzimu a tshi fhodza vhathu. U vhone Mudzimu a tshi khanikha dzimbilu. A vhone ṱhanzi ya zwo ndo zwi vhona. U vhone Mudzimu a tshi takusa zwihole. Tshihole tshi takuwa wo lavhelesa. Wa ri havhala vho takuwa ndo zwi vhona. Ndo a vhona maanḓa a ivangeli. U tshi vhona ri fara ro sokou ḓa. Ro bebwa dzimbanzheni hangi, mafolani hangi, na kha vhufarekano vhuhulu. Mara ra ro dzula fhasi ra thetshelesa mafhungo a bva u pfanya. Wa thetshelesa mafhungo a ivangeli, wa dzhia wa compare kereke yau na ivangeli. U ḓo zwi pfa a zwi fani izwo. Hai. Zwo u sa fana zwo, u sa fana hazwo zwi amba u sa fana. Andizona. Mini ni zwezwo? Thi a zwi fani. Zwi amba u sa fana. Amen. Zwi sa fani zwino a zwi si uthihi. Hai. Amen. Zwi sa faniho a zwi si uthihi. Amen. Haya ndi maṅwe mafhungo ayo. O tshidza vhathu mahala. O fhodza vhathu mahala. O fhaṱa miṱa ya vhathu mahala. O lugisa dzithaidzo mahala. Zwoṱhe zwi itwa gai? Mahala. A zwi badelwi. Mudzimu ri nga mu badela ri nga ri sika. Huna vhaisa mutendelo kha Mudzimu vha ri khou mu badela uri o ntsika. Thi vho ḓo ḓimangala vho rali. Vha khou sokou khonya khonya shangoni ḽa muṅwekadzi. Vha gidima vha tshi na muḓi wa muḓi wanga uyu mafuni ya nnyi. Vha wa nnyi vhone. Ndi na vhana, ndi na vhana vha nnyi. Vho vha fhiwa nga nnyi. Vho vha sika gai. Zwithu zwa Mudzimu zwoṱhe hezwi. Amen. Zwino wa swika phanḓa hawe u thetshelesa. U ḓi thetshelesa u ḓo itela tshimangadzo tshawe iwe muṋe. Tshawe a tshi fana tsha hoyu, tsha hoyu a tshi fana tsha hoyu, tsha hoyu a tshi fana tsha muṅwe muṅwe amba vhuṱanzi yawe. Yeah. Ho linganaho mbilu yawe. Amen. Verse 23. Verse 23. Vha thetshelesa. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea. Kha ri pfe mani, hu na mafhungo afho. Tshumelo i tonga i ḓo ḓifha nga maanḓa. U khou tshimbilela vhathu vhawe vhe a vha sika. U khou kongoledza zwivhumbwa zwawe. U khou kongoledza vhathu vhawe vhe a tou vha sika zwithu zwoṱhe. Mara ngori vho dzhiwa nga Sathane, vha bebelwa kha Sathane, wa ḓo sokou thubiwa. Ndi mathubwa a re Egipita. Tshane ndi konḓelele ndi dzi tsitse. Ndi tou vha tevhelela. Amen. A tshi tevhelela muthu. A swika a wana tshikhuvhugu o ima hanefhaḽa khou tshumela. A swika ima kisimani ḽa ḓa ḓabaḓaba ḽa mufumakadzi. Ḽa ḓa ḽi khou ḓo ka maḓi ḽa wana munna o sokou ralo o ima hanefhaḽa kisimani. Ḽi tshi swika ḽi tshi ka maḓi fhaḽa murena uri mphe ndimo. Uri hai hai hai. Iwe Mujuda wa humbula na Musamaria. Na thi Majuda na Masamaria vha pfani. Iwe a zwi ḓivhi hezwo. Uḽa ri kha vha tshi ḓivha wa amba naye. Wa ḓo muhumbela a u fha maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Ari u ḓo mpha ngani? Ngori tshisima tsho tsha dinditshi. Vha tsho dindini. U khou thoma mafhungo zwino. U tevhelelwa muthu wani. Ende khosi na ndala i bva kule. Haleluya. A tshi khou amba dzhia phanḓa uri mphe eneo maḓi ndinwe. U vhona gai maḓi a khou amba nga u munna zwino. A sa mu ḓivhiho. Uḽa ri hai maḓi anga ani unga wa muthu wa tshika. Hone munna wau gai? A thina munna, a thina munna. A ri ee, ndi a zwi ḓivha. Thi una vhaṱanu. Futhi na hone wa vhona wa usikisi. U na dzanga ḽoṱhe half dozen. Dza dzhena. Dza dzhena zwino. A vhuya tshigubu fhasi. A zwi uri hoyu a si muthu uyu. Here here. Ifa ḽi khou ṱuwa. Here here. A tsha vhudza muthu. U yo vhudza vhahawe ithani ni vhone. Ithani ni vhone. Ndi hezwi zwo itiwaho fhano. Havha vho mugudi vha gai? Vha gai vho mugudi? Vho ri ṱangana na ivangeli sedza zwino khou iteani. Vho khou vhudza vha hawe. Vho pfha na vha Johannesburg vha ḓa fhano. Vha khou tevhela ngei vho mugudi vha wana ivangeli. Yo vhusa nga muthu muthihi nga ngei. Na iwe u ḓo ṱuwa wo vhudza vha hawe. Thatha u hambe nalo. Dzhia u ṱuwe nayo. Yo vhudza vha hawe maanḓa a ivangeli. Amen. U ḓo vha vhudza uri hafhaḽa nda ndi tshi kereka hone ndo ri kha grade R zwino ri university zwino ro wana tshumelo ine ya tovha ya tertiary heiḽa grade R kha ri litshe ro thoma ngayo ndi dzi beginner hedziḽa so kha ri kha yo graduate yo phetha nga uswa mudzimu a tshi bethwa muthu u khou vha vhona tshi bva Johannesburg u khou balelwa tshi kwamba tshivhili u balelwa tshi bva afho nṱha vha khou bva Johannesburg a vho ngo tevhela tshiṅwe tshithu vho tevhela ipfi ipfi vha ḽi vhona vha ḓo ṱuwa vha tshi renga vha tshi halleluya muḓifho wo ḓala mbiluni wa ḓivha ri lilala flat no lugumbulo arali tshi vhalabala tshi giagia milenzhe u tshi bva kitchen tsha bedroom wo sokou sala na dzi amorokho wo sokou semana woṱhe u tshi pfa mare nga ngomu nḓuni uri mbilu i khou vhila a ina mudududzi a ina mufhumudzi mukala uya nalo mukala uya nalo a tshi vhuya vhona ene ndi zwezwo itombo na tombo dzi a ṱangana tshi bviwa duga mulilo. Amen. Khou vhudzisa zwi ḓo luga nga itwani mishonga vho ngo shumisa zwino thi vha khou phaka idzi khulwane dza malofha nga mulandu wa dzimbilelo vha vha sa ḓi kha Jesu habe dzimbilelo dzi dzi khakhisa system yoṱhe mbilelo dzi tshi ḓala nga musi ndi mbilelo matshelo ndi mbilelo vha matshelo ndi mbilelo vha fhela ndi mbilelo u tshinyala zwoṱhe vha ri hai hai dzuka zwo gonyesa kha vha sokou doba vho izwo zwivhili. Amen. Mara nazwo ralo ṅwana mia nazwo ralo songo tathemba songo tathemba u wane munna wa tshifhambano wa tshimbila miḓini na muḓanani a tshi vha fha mafhungo maḓifha o sa badeli nix a u badeli nix u tenda fhedzi wa vha wa tenda fhedzi wo lafhiwa wa tenda wo lafhiwa a zwi yangi tshelede a zwi yangi lunako a zwi yangi lutsula a zwi yangi pfunzo ndo funzwa nga maanḓa ndo sina zwikolo na mabambiri hai zwi nga lutendo fhedzi a huna sina lutendo a huna ri na lutendo lwa tshihora a huna lutendo lwa tshihora lutendo lwavho lwo onyolowa mudzimu o tea lwo onyolowa. Amen. Wa muthu wa ṅwana muṱukuṱuku ṅwana tshiṱukuṱuku tsha tou bebwa na musi mufumakadzi a dzheda mure e vha ḓo dzhia tsho funḓedzwa ngani thi ndi lutendo luḽa bebwa nalo so vhone vha khou mama kha ḓamu ḽa muvhi vha khou hana u mama kha ḓamu ḽa muvhuya a vha khou mama kha ḽa Jesu vha tshi mama kha ḽa Jesu kha vha tende u bebwa nga vhuswa. Amen. Vha bebwa nga vhuswa vha ḓo ḽi mama so ḽa Jesu mara vha sathu bebwa nga vhuswa vha khou mama ḽa muvhi ḽi re na dzimbiti khalo ḽi re na maṱamba khalo ḽi re na zwitshele khalo ḽi re na u semana khalo ḽi re na u tswa nga ngomu na zwoṱhe zwo ḓala hanefhaḽa vho vha tshi vuwa matshelo ndi u mama vha tshi eḓela ndi u mama so vha khou kegula vha khou mama ḓamu ḽa Saṱhane u tea u tshentsha tshentsha marovhalo re muthu songo khou dzula wa dzula nga rumu luswili ḓo sina re mulu wa lale ngauri. Amen. A ita mini Jesu? A funza zwikoloni zwavho a funza zwikoloni zwavho a funza miḓini yavho a funza mashangoni avho ivangeli ivangeli haleluya vha ḓo anduse na uri kharali ndi zwi ḓivhe ḓa tshikombelo kharali ndi zwi ḓivhe uri Yehova u ya mpfuna vhona nṋe nda ndi tshi ḓo vha ndo no mutenda kale kale zwino ndi ndi tshelelwa maḓuvha e nda fhedza ndo Kha vha ḓo fa tsha muya wavho wa tsungaiwa u tshi ṱoḓa nna ndi nga wana kha vhuawela khamusi nda wana munna vhuḓo hau tshi ḓo awela mara nix nda fhaṱa nnḓu khamusi ndi ḓo awela nix nda gidima na iṅwe ṅanga khamusi ndi ḓo awela nix zwi ḓo guma ngani ṅwana miyanga zwi ḓo guma ngani khaladzi yanga u yo tambula na vha khou vhona nnḓu vha nayo muḓi vha nawo munna vha naye vhana vha navho mara mbilu ya iruli zwi ḓo guma ngani zwi ḓo guma ngani zwi ḓo guma ngani avho vho zwi ḓo guma nga lufu izwi a vha ḓipfeli vhuṱungu vho to rali vho ḓi vhavhalela vho to ḓa hanefha kha nnḓu ene isina vhathu isina vhathu vha ḓivhalea vha ri no man hu tonga hafha hu na mudzimu hafha ndi ḓo wana vhutshilo hafha ndi ḓo wana mutakalo amen vha ḓo dzula shango rabela vha gonya hafha vha ḓo dzula hafha vha shango rabela vha ḓo muthu u ḓo ḓipfela vhuṱungu ene muṋe ahuna muthu ane ḓo vha itela tshiṅwe tshithu vha ḓo munna no dzula ni tshi khisana mani ni tshi nga fhethu nthihi mara ni nga fi mazha munna u ḓo ṱuwa iwe wa sala iwe wa ṱuwa wa sia munna munna rembulwa lufuni lwawe vhanga vhunzhi vha tshi vhilwa hafha no rembulwa lufuni hafha lasila zwone kana vhege yo fhelaho nda si wane fhano vhanzhi vhunzhi u ḓo rembulwa lufu vha ḓo rembulwa lufuni lwawe wo hana mafhungo maḓifha a re na vhutshilo vhu sa fheli ṅwana mme anga ḓitele feifa o tou humbela kho to vha humbela khaladzi yanga wa songo itela muya wavho tshiṱuhu wa songo itela muya wavho tshiṱuhu wa songo vhona tshikhuna tsha muya wavho vha ḓo fa vha vhoṱhe vha ḓo tambula vha vhoṱhe vha ḓo heleli vha vhoṱhe vha ḓo shengela vha vhoṱhe vha vha rembuluwa zwino vha ita lutendo kha muya wavho vha itela muya wavho ḓuvha ḽi sa kovhela ndi ḓo vha kovhelela ṅwana ndi ḓo vha kovhelela ḓuvha kha vha wele vha ḓo vha gotame hafha kha vha wele kha ri gotame ri rabele kha ri gotame ri rabele a si mafhungo ane vha nga pfa vha tamba ngao vha khou vhidza ṅwana muya vha musadzi wavho a vha nga pfi na mashaka avho kha vha ite vhukando vha vhoṱhe kha ri rabele kha ri rabele vha songo ita zwo tamba kha ri rabele kha vha ite mushumo wa rabela.